naho ayo amasezerano ariko arasinywa ingwano ntizahagaze kuko twabonye amakamyo menshi yinjiye. Ubwa mbere haje amakamyo 17 yuzuye abasoda, hanyuma baraca mu bwato, bazana ubwato baca muri Kivu, baca kuri Ijwi bajabuka. Yani makamyo ashika 22 nayo nyene yarajabutse umupaka uva Bugarama uja winjira muri Kongo. Ico gihe itariki zibiri niho baciye batangura kuza baratera ibirindiro vyacu zirya ngabo ziri gufasha Kongo muri bijya amasezerano twasinyaniye. Hanyuma imbere yaho baragerageje guca ahantu hitwa Mwenga hariya kure, bagomba naho nyine kuza kuzunguruka kugira ngo baze kumena ibirindiro by'abarundi. Hanyuma ariko abarundi barifashe neza barabirukana. Muga mu nyuma niho baca bagaruka bagaca baza guca za Kamanyora. Urumva bo bashaka ko amasezerano asinywa bamaze gufata Ruvungi, bamaze gufata na Uvira, ariko ntivyaboroheye. Ingabo zacu zarifashe neza, zarahagaze neza, ziragwanya umwansi. Nagoma mfatiraho kano karyo ndashimire cyane abasoda b'abarundi bari guhagarira amahoro muri Kongo, ingene bitanze kugira ngo umwansi ntavogere igihugu cacu. Ariko naho vyagenze gutyo, umwansi yagumye agira ingufu nyinshi, umwanya wose aguma yinjiza abasoda, hanyuma arateba mbere arakoresha za ndege zitagira bazitwara, batera ibisasu mu banyagihugu, barisha abantu benshi banyagihugu, bituma mbere n'abandi bahunga. Nk'ubu turafise abantu benshi bariko bahungira mu Burundi. Kuva hirya y'ejo tumaze kwakira itariki 6 twakiriye abantu bashika 518, itariki 7 z'ukwa 12 naho twakira 1807, aho kandi abo n'abakongomani n'abanyamahanga. Ariko muri abo binjiye harimo n'abarundi bari basanzwe baba muri Kongo bashika imiryango 850. Ku gice ca mbere binjiye umunsi ukurikira hinjiye imiryango 588. Kuri iyo miryango 850 iharugwamo abantu 2,210. Iyo yindi miryango 588 naho iharugwa n'abantu bagira ku 1,297. Benshi rero bariko barahunga iyo migwano baza mu Burundi. Burundi rero tukabakira nk'abavandimwe, turazi ingorane bafise. Ikibabaje nuko imigwano yashizemo ingufu cyane. Twari Washington uhagarikiye gusinya ayo masezerano, hama rero twashatse tubona yuko hariho ibintu byo gusamaza, kuko ayo masezerano aho yasinywe urabona ko atabujije ingwano kwigwana.